Çoq balaban edi babam. Nu, sentiri, ortaya edi sentiri. Sentirniñ yanına mezarlıqlar bar edi. Eki tarafı da mezarlıq edi. Caminiñ yanına çeşme bar edi. Bu tarafa, sol tarafa bar edi qamışlıq, ondan suv çıqardı. Olar şimdi nemetler evler qurdılar onda. Orada bar edi neme, sıcaq suv çıqardı. Da onda qışta barıp anamlar şey yuvardılar. Эмине Харачех родилась в 1932 году в Ускуте. Она хорошо помнит свое детство в родном селе, счастливые годы до войны и ссылки. Biz Kukum ailesine oturırdıq, Kukum ailesine doğdıq. Babam, anam Karahaş Recep, anam Şahsine, ağam Mammet, Mustafa, Qurtumer, Appaz ağam bar edi. Soñ men doğdım, Emine Karahaş. Soñ Veciye ablam doğdı, Veciye ablam. Veciye ablamdan soñ Veciye kadem bar edi. Üç qız edik. Taşnen oynardık. Tumalaq taş qoyardıq, lopatkaçıqnen atıp urulsaydık, oda oynardıq. Oğlanlar, oğlanlar dandurok yapıp oynardılar. Dandurok yapıp qamçınen dandurok aylandırırdılar. Babam çobanlıq etti, soñ bizim zavod bar edi bunda, bunda işledi babam, çoban işlerdi. Ağam saraya işledi, soñ bundan oqumaya gitti, животновод oqurdı Mammet ağam. Soñ oqup bitirmeye neme etmediler, 20 yaşına slujbaya aldılar, öyle de ağam slujbaya gitti, nemseniñ cenkine ağam ğayıp oldı. Babamnıñ tütün yeri bar edi, tütün ekerdi babam. Babam çoq tütün ekerdi. Daje neme alıp, nemeleri bar edi, yapardı. Olar doğrap, alıp gidip satardılar. A tütün içmediler. Bizim babamın bağçasınıñ yanına, bağnıñ yanına bir sıra badem direk bar edi. Ademle bir tarlaçıq buğday yeri bar edi. Buğday ekerdiler. Oları soñ qarşı bolnitsanıñ yanına arman derdiler. Armana basıp, oları da yuvıp, degirmene götürip un yapardılar. O buğdayı da yuvardılar, temizlerdiler. Эмине Ханım помнит и май 44 года. За день до выселения мать отправила маленькую Эмине с братом пешком в Харасу-базар за продуктами. Дети тогда не подозревали, что видели родной дом в последний раз и могли навсегда потерять близких. Biz bardıq Qarasuya ağamnen beraber, bir qonağımız bar edi, onda yattıq. O qartana fal baqtı. Qızım, dedi, siziñ pızağañız qaqay, dedi. Ya men ağamnen beraber on yaşına, on bir yaşına bar edim, yoq edim, toçnosını bilmirim. Men pısağa qaqtığını andan bileceğim. Nedir pısağa qaqtı demesi? Nedir? Ne oluyor? Ha, evinden, evden çıqacaqsız, dedi, pısağa qaqması. Soñ biz yattı, yattıq onda, saba qalqtıq, bazara çıqtı ağam, odır-budır aldı, qayttıq, keldik Yenisalaya. Yenisalaya keldik, geceledik. Qaldıq onda. Musa ağam aradı bir qonaq, aldı bizi qonaq, yattıq. Saba qalqtıq, yola çıqsaq, trasaya, bu trasaya çıqsaq, Özenmezden, baqsaq, bütün Üsküt maşinaları dolu gide, üskütlüler, köçeyler, al, al gideyler. Biz de atlar maşinaya, vardıq doğru Simferopolye, doğru tıqlap poyezda. A bile, başımdaki başımda yaz edi da. A bile, bir şeyimiz yoq. Ağam da öyle, men de öyle. Anam dedi, eki balam gitti, dedi, Qarasuya, dedi, yolda tapsaq alırıq, dedi, yolda tapsaq atarıq giderıq, dedi. Anam yıqıldı qaldı. Всю дорогу отец искал пропавших Эмине с братом. Семья воссоединилась на одной из станций по дороге в Узбекистан. Там, в ссылке, пришлось жить впроголодь, работать на хлопковых полях. Anam bunda oturduqta anamın azbarına tezgâğı var edi, şey toqurdı. Tezgâğa. Maramalar toqurdı, nemeler toqurdı, ep bir şey toqurdı anam. Tezgâğı qurulmış qaldı. Bükanamın azbarına anamnıñ tezgâğı toqup turdığı yerde göçürdi gitti, tezgâğı qaldı bitmemiş. Anamın evlendiği piştimalını kördim anamın. Anam onı satardı, onı kördim. Anamnıñ haftanını körmedim. Evlendigi piştimalı beşkere. Onı sattığını kördim anamın Özbekistana. В 1950 году Эмине вышла замуж за своего односельчанина Асана Харачих. По ускутской традиции ее засватали задолго до свадьбы. Men daje bilmedim, Asan ağanı qapılarnıñ üstünden keçerdim, men Asan ağanı yaşlığıma da körmedim. A meni nişanladılar, menim Asan ağanı bir gece laf etmedim Asan ağanen, evlendim men. Men laf etmedim, kelirdi qadimlernen oturırdı, oynardı, qaqar qaytırdı. Men anam maña baqtaydı, men giderdim. A soñ begendiñizmi onı? A? Soñ begendiñiz? E, biz yaşadıq, güzel yaşadıq daa. Anam, babam nişanladı, evlendirdi, öyle de yaşadım daa. Pek yavaş edim. Эмине Ханум с Асан ağa жили крепкой семьей в любви и уважении. Вместе они решили возвращаться на родину. Путь из ссылки домой для семьи Харачих был долгим. 4 года они прожили в Краснодарском крае, затем перебрались в село Новоалексеевка Херсонской области. Наконец вернулись в Крым, в родной Ускут, где в первые годы возвращения пришлось нелегко. Biz Üsküt'e geldik, bir sürü geldik. Qomşular, qardaşlar, qomşular, isyan suyları. Biz gelirik, nima, centrden, bazardan yanından keçerik, Цыгане приехали deyler bize. Ardımızdan. Soñ içün bunda geldikten biz quvanmadıq balam. Da, bunda geldik, doğan yerimde de bir kere quvanmadıq daa. A, ükümet nasıl olacaq, quvansaq, ya ep bir şey olarnıñ eline da. Bunda quvanmadıq. Bazarğa çıqarıp çıqtıq da, siz de gittiñiz zamanda dey, pamuqnen, yünnen dey, çoqraqlarnıñ tişiklerini qapattıñız da dey, suv, suv qalmadı dey. Olar atvetmediler bize. A, tatarca laf etmeymiz, laf ettiğimizni istemeyler. Сейчас Эмине Харачих счастлива жить в своем селе. Каждый день смотреть на величественные горы и скалы, вдыхать ускутский воздух, собирать богатый урожай, который дает родная земля. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezine en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Allah qabul etsin. Allah sağlıq versin. Allah uzun ömürler versin cümleye balam.